Voilà, aql-i nekkini d ikanaren icebḥanen. Aql-i ad qqimeɣ rrif-sen. Fkiɣ-asen ciṭuḥ lqut. Ttruḥuɣ-d akka ar ɣur-sen. Nettqeṣṣir akka ciṭuḥ. Ḥemmlen mi ara d-iyi-d-walin. Ttawiɣ-asen toujours ciṭuḥ n wejdid. Ciṭuḥ n lmakla, des fois ceɛleɣ-asen la musique. Ussan-agi ceɛleɣ-asen-d Lwennas Meɛtub. Dɣa qqimen msakit rrif-i armi tekfa taɣect-nni. Voilà. Atan. Yeɛni, ils sont tranquilles, ils sont bien, gentils. Atan. Acḥal yelha ma teqqimeḍ d lmal. Acḥal yelha ma teqqimeḍ d yifrax. Acḥal yelha ma teqqimeḍ akka d la nature, di gar-ak d yiman-ik. Acḥal yecbeḥ, acḥal yemleḥ. C'est un plaisir. Acu lmal i k-ixdem meskin wagi tura? Ulac lmal, ulac. Ah. Ar des fois, yiwen dinna la vérité. Ar des fois, ḥeqq Rebbi, ar d-qqimeɣ weḥd-i, ad ten-ttxezzireɣ. Amek ttɛicin, sufella n waman, ur sɛin les problèmes. Lulen-d d ikanaren, ad mmten d ikanaren. Nekkni d asdegdeg. Ad d-tlaleḍ d aqbayli, ad temmteḍ d aɛerbub, ur ẓer, zeɛma ad temmteḍ d aṛumi, zeɛma ad temmteḍ, ma yella Almani i telliḍ, ad temmteḍ s talmanit, ma nutni lulen-d d ikanaren, ad mmten d ikanaren. Ɣifen s waṭas n leḥwayeǧ. Ulac lgirra, ulac wa ten-iḥeqren. Ur sɛin ddewla am nekkni. Ad nettwaḥqer, ur sɛin amerki n yismawen s taɛrabt, s dderɛat, ad k-semmin s taɛrabt, ur sɛin n yismawen s taɛrabt, di lamiriwet, ur sɛin rien du tout. D akanar, ata. Ur ttemyeɛqalen wway gar-asen, xir-nneɣ, xir Iqbayliyen. Vraiment incroyable. Atan meskin. Yebɣa ad yečč. Yelluẓ. Ad d-iqqar efk-iyi-d. Dayen, yekfa kullec a gma. Teččiḍ armi terwiḍ, c'est bon tura. Iɛumm-ak. Ad tɛeddiḍ ar la caisse, ah? Ad tɛeddiḍ ar la caisse, txellṣeḍ. Voilà. Xeẓret ay atmaten. Ur nekkren lxir. Ad d-iqqar meskin rnu-yi-d. Eh oui. D asdegdeg. Ahna d akk wiyaḍ dihin. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ay arraw n ddin, akken.